بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай дийца долийна дара хӀусамнана а, хӀусамдена а юккъахь долу хьакъаш. ТӀаккха вай хьахийра дӀадаханчу шинна дарсехь, дӀаяханчу шина дарсехь вай хьахийра хӀусамнанас шен хӀусамден хьокъехь лело дезаш дерг. Тахана, иншааллаху таӀала, вай хьахор ду иштта хӀусамнанас шен хӀусамден дӀадала дезаш долу хьакъаш. ТӀаккха кӀорда ма дойла, хӀай лераме бусулба йиша, хьуна хьайн хьакъаш дуьйцуш мелхо а, ахь баркалла олийла хьайна и хьакъаш довзийтарна. Хьуна уьш девзаш хир ду, ца девзаш дерг хьуна карла а дер ду. Делахь хьуна дага а ма догӀийла, хьан хӀусамден хьуна тӀехь хьакъ дац, хьуна цо хьадала дезаш аьлла. Цу тӀе вай кхочур ду хьуна, иншааллаху таӀала. Иштта хӀусамнанас шен хӀусамден хьокъехь цунна дӀадала дезаш долчу хьакъашах ду: أن تقوم بخدمته. Цу хӀусамден цунна Ӏуналла дар, цунна гӀуллакхе и хьажар, وشؤون بيته, цунна хӀусамехь долу гӀуллакхаш цо дар, بحسب استطاعتها, шен ницкъ кхачаре хьаьжжина. Шен ницкъ кхачаре хьаьжжина. Ткъа тахана вай, иншааллаху таӀала, далор ду цхьадолу масалш, вай хаза хилла болу Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабашна зударшкара. Церан меттиг вайна коьрта йолан дела, вай йижарий, вай нанойн, вай хӀусамнанойн масала цаьргахь долан дела. Вай далор ду церан масалш, уьш муха хилла гӀуллакх деш шайн хӀусамдайшна. ТӀаккха тахана цаьргара Ӏамо дезаш ду бусулба наха, бусулба зударша шайн дин, цаьргара хьаэца дезаш ду шайн гӀиллакх, уьш муха хилла шайн хӀусамдайшца. ТӀаккха эца дезаш дац гӀиллакх а, дахар а, тӀаккха хӀусамдеца Ӏар а, вахар а, шадерг а кинош чуьрий, сериалаш чуьрий, цигара хьаэца дезаш дац иза. АллахӀ Дала хьайга аьлларг, элчано аьлларг а цигара хьаэца дезаш ду. Сахьабият, сахьабашийн зударий, элчан зударий, цаьргара хьаэца дезаш ду и гӀиллакхаш, вай бусулба йижарш. Ткъа тахана наггахь хаттарш хуьлу цхьаболчу йижарший, марехь болуш болу. ХӀусамнанас шен хӀусамден чохь гӀуллакх дан дезий, цунна дар тӀехь дуй иза, дац иза? Иза а вай хьахор ду, иншааллаху таӀала. ФатӀима, АллахӀ реза хуьлийла цунна, пайхамар йоӀ ФатӀима. Иза Ӏаишато боху: цхьана дийнахь, أن فاطمة أتت النبي صلى الله عليه وسلم. ФатӀимат йиънера элча волчу. تشكو إليه ما تلقى في يدها من الرحى. Шен куьйгаш этӀа долуш хӀума йиттарна, я кӀа атарна, я хӀума еш, иштта куьйгаш телхина долуш шен. И хӀума арз деш йиънера и элча волчу. ТӀаккха элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чохь ца нисвелира. فذكرت ذلك لعائشة. Ткъа Ӏаишате хьахийра цо и шен болх. Иштта куьйгаш этӀа, иштта хьал ду шен гӀуллакхаш деш. Элча чохь ца карийча, Ӏаишате элира цо иза. فلما جاء أخبرته عائشة. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀа веача, Ӏаишато дӀадийцира ФатӀимато шега дийцина долуш долу хӀума. قال: فجاءنا وقد أخذنا مضاجعنا. Ӏалис боху: Элча веара тхан дийшина Ӏаш долчу метте тӀе. فذهبنا نقوم فقال, тхойшиъ хьалагӀатта дуьйладелира, цо элира: على مكانكما, шаьшшинна меттехь Ӏе. فجاء فقعد بيني وبينها. Суний цунний юккъа охьахиира, ФатӀиматний юккъа охьахиира элча. ФатӀимат элчан йоӀ ю, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ реза хуьлийла ФатӀиматна, Ӏела пайхамаран девешин кӀант ву. حتى وجدت برد قدميه على بطني. Цуьнан кога шело сайн гай тӀехь хаалуш яра шена боху Ӏалис. فقال, цо элира: ألا أدلكما على خير مما سألتما؟ Аша дехна долчу хӀуманал а диканиг дийца ша шуна. ФатӀимат йиъна хиллера шен ши куьг лозу аьлла. Шен ши куьг доьхна ду, шена цхьа гӀуллакх деш хьадалча везара аьлла. Делахь элчано хӀун боху? Аша и вехна волчу хьадалчал а слуга, цул гӀоле дерг дийца ша шуьшинна. إذا أخذتما مضاجعكما أو أويتما إلى فراشكما, шу шайшина метте дӀатевзича, я шу ши дӀадийша доладелча, то есть стаг хьалаваьлла дӀавуьжучу хенахь, فسبحا 33, 33-за, 33 раза олийла цо, субханаллах, олийла аша. واحمدا 33, 33-за, алхьамдулиллах, олийла аша. وكبرا 34, 34-за, Аллаху акбар олийла аша. فهو خير لكما من خادم. Хьадалчал шушина гӀуллакх деш волу, аша вехна волу хьадалчал гӀоле дерг и ду шушина аьлла. Ткъа Ибн Къаййимас боху эцу хьадис хьокъехь: Абу ТӀалиб, Ӏали ибн Аби ТӀалиб, то есть, цуьнан хӀусамнана ФатӀимат а, цаьршинна юккъе а веана элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьршинна элира: لا إله إلا الله, то есть, سبحان الله ала, الحمد لله ала, الله أكبر ала. Цаьршимма шега хьадалча вехачу хенахь, ФатӀимато шена хала ду, куьйгаш этӀа, мел хала хӀума ду, я хӀуманаш йиттар а ду, тӀаккха я хӀума яр а ду, куьйгаш, масалан, дама оцуш, кхин оцуш, тӀаккха и хӀума белхаш тарра хала ду иза. Тахана санна стиралкаш ца хилла. ТӀаккха я хӀуманаш еш, масалан, кхидеш, иштта тахана йолу, масалан, и средстваш ца хилла цу хенахь. Ткъа ФатӀимато шена хьадалча вехна. Ткъа элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀан-хӀа, хӀай Ӏали, хьо хьайна тӀехь долу хӀума кхочушдеш вац, ФатӀимат хьуна яций еш яцар, иза шен ши куьг этӀош хьуна болх бан безаш яцар, хьайна хьадалча лаха». И нагахь санна хӀинца хаттар доккху цхьаболчу йижарша иштта, чохь долу гӀуллакх дан деза аьлча, дан деза ван. Дан дезаш дацахьара, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ФатӀиматан тӀехь доцург цунна тӀедуьллур дацара хьуна. ФатӀимата, ала там бу олучу ФатӀимату ша лала лууш деш ма хилла иза. Цо ша лала лууш и деш хилла, амма тӀаккха шена гӀонча, шена дӀасавахийта хьадалча хӀунда воьхуш вара цо тӀаккха? Цунна гӀо оьшуш дацара тӀаккха цигахь? ГӀо оьшуш дара. ХӀетте а элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна гӀоле долчунна тӀе нисдира и ши. «Субханаллах, алхьамдулиллах, Аллаху акбар» алар дӀадуьжучу хенахь. ТӀаккха Ӏелига ца элира цо: «Хьо хьайна тӀехь долу ваджиб кхочушдеш вац хьо». ТӀаккха хӀусамнана тӀехь доцуш долу цунна хӀума тӀе а диллина, цуьнгара ницкъ беш ву хьо, ца элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хаьа вайна иза, хӀусамнанас чохь долу хӀума, хӀусамден гӀуллакх а цо кхочушдан дезаш хилар, цунна хӀума йиттар, цунна бедар йиттар, цунна яа хӀума ярца, чохь гӀуллакх дарца. Иштта Асмаас аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «كنت أخدم الزبير خدمة البيت كله». Массо а хӀусам гӀуллакх деш ерг ша яра боху. Зубайри чохь, Зубайран гӀуллакх дора ша, цунна хӀусам чохь ша мел долу гӀуллакх ша дора. «وكان له فرس», цунна говр яра цунна. Эцу говран тӀехь хьош ерг ша яра. «وكنت أحتش له وأقوم عليه». Цунна, масалан, эцу говран кхача боккхуш ерг ша яра. Цунна гӀуллакхе хьош ерг ша яра. Говр тӀехь лелош хилла цо. Ца хилла Зубайр чохь вижина Ӏуьллуш волуш. Зубайр джихӀад деш, Делан некъахь къахьоьгуш волуш, я шен маьждиг гӀуллакхана, цхьана гӀуллакхана вахана волуш иштта. И бохург дац, зуда ша долу хӀума чохь дечу хенахь стаг дӀа а хӀоьттина Ӏан веза бохург дац иза. Я дакъа ца лоцуш Ӏан веза бохург дац иза. Дакъа лаьцча дика ду иза, ял ю цунна, шен хӀусамнана цо гӀо дича. Амма Асмаъас боху, ша ша долу гӀуллакх деш яра хӀусам чохь. وتسقي الماء. Иштта деана, Ибн Къаййимас боху, وتسقي الماء, Асмаъас хи а малдора. Ведарш чохь хиш дохура. وتعجن, бод хьакхабора. Коьрта тӀеюьллий, масалан, йолле, кхега, тӀаккха стом бега хьабахьара цо, генаш лаьттара. Цундела важиб дуй, я мегаш ду, я тӀехь дац зудчун цхьа гӀуллакх дан чохь. Цхьаболчу наха аьлла, цхьа а гӀуллакх дар цунна чохь тӀехь дац аьлла. Иза гӀийла ду, Ӏелам наха ма-аллара. Важиб ду цунна хӀусамехь долу гӀуллакх цо дар. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хӀусамда ву хӀусамнана тӀехӀоттийнарг. Ткъа хӀусамнанас шен чохь гӀуллакх деш ца хилча, ткъа хӀусамдас дан дезаш ма хуьлий и гӀуллакх. Ткъа хӀусамдас и гӀуллакх деш хилча чохь, и хӀусамнанан ризкъ латтийна, цунна чу Ӏан меттиг латтийна, тӀеюху хӀума латтийна ца Ӏаш, юха цунна тӀе гӀуллакх а дича, хӀусамнанах нислуш ю-кх цу хӀусамдена тӀехь, тӀехӀоттийнарг. АллахӀ Дала хӀусамда ву хӀусамнанна тӀехӀоттийнарг. Зударшна тӀехӀоттийнарг. Цундела башхалла дац, мелла лекхара и зуда елахь а, мелла лахара нехан елахь а, мелла лекхара нехан елахь а, къен елахь а, ехаш елахь а, Ӏадатехь оцу наха зударша дан дезаш долу хӀума дан дезаш ю и зуда шен хӀусамехь. ХӀунда аьлча Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоӀ ФатӀима, зударшна юкъахь гӀолехь болчу зударшна юкъахь йолуш йолу, ялсаманехь йолуш йолу ФатӀима. Цо а оццул еза йолуш йолу, оццул сийлахь йолуш йолу, сийлахь волчу Элчан йоӀ йолуш йолу, хьаялар шен сийлахь долуш йолу, шен меттиг сийлахь йолуш йолу ФатӀима, шен ши куьг эцаш хилла-кх цунна гӀуллакхаш дай. ХӀетте а Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏелига ца аьлла: «Ахь деш дерг нийса дац, ахь зуда хьийзош ю, хӀара ду, важа ду», – аьлла. Иштта цхьа кхин масал, Джабир, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цо дуьйцу ма Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хандакъ йоккхуш волуш, Мединат гондахь ор доккхуш волуш сахьабашца, уьш чӀогӀа мац а белла, Элча, Ӏалайхиссалату, шен гай тӀе тӀулгаш дихкина мацалла йолуш. Джабир ша хӀусам чу а веана, элира хӀусамнене: «ХӀумма юй вайгахь?» – аьлла. Цо: «Вайгахь кӀа а ду, тӀаккха уьстагӀ бу», – элира. ТӀаккха Джабирс элира цуьнга: «УьстагӀ бе а бе, тӀаккха кӀанах яа хӀума а е», – аьлла. То есть цунах дама а дай. فذبحت العناق, ша урс хьаькхира Джабир хӀусамнанас. وطحنت الشعير, и ша иза хьере диллина, шен куьйгашца я карахь лелош йолу, масалан, кахьар, цунна царна ата а аьтта, дама дира цо эцунах, кӀанах. Цул тӀаьхьа жижиган яй чу диллира. Цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Элчано, Элча кхайкхира цо, Элчано шеца мухӀажирш, ансарш бигина, цигахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муӀжизаташ гучудуьйлуш, мел яарх массара а 1000 сов, цхьана риваятехь ма-аллара, адамо яийра, эцу чохь долу жижиг, эцу чохь долу бепиг эшна а дацара. Массо а вуза а вуьзира. Бух доьзална а буха а бисира, Джабир кхоьруш хилла ца кхе, массарна ца кхачарна. Эцу хьадисехь хӀун билгалдолу вайн? Эцу чохь долуш долу гӀуллакх динарг Джабири хӀусамнана хилла. УьстагӀ тӀехь бе а бийна, кӀа а тӀехь ахьа а аьхьна, яа хӀума йинарг Джабир хӀусамнана хилла. Цундела вай йижаршка боху вай. Цхьаболу йижаршка хоьттуш болу, чохь долу гӀуллакх ша дан дезий? Дан деза, чохь долу гӀуллакх аш дан деза. Чохь горгум хьакха а еза. Чохь нуй хьакха а беза. Чохь хӀума йитта а еза. Чуьра хӀума дӀаяккха а еза. Кертахь гӀуллакх дан дези, дан деза. Хьол дика болчара диний, дина. ТӀаккха хьуна тӀехь дар дуна иза. Тахана, алхьамдулиллахӀ, дукха болча вай йижарша деш хӀума а ду иза. Амма цхьаболу нах цхьа атта дезаш ду массо а хӀума. Вай бохург дац и зуда цунах лаййина массо а хӀума, стройкашка балха. Обычно чохь, ахь хьайн чохь деш долу хӀума, хьо маре яхча хьайн хӀусам чохь а дан дезаш ду хьан. Хьайн хӀусамдена хьалхахь. ТӀаккха цундела цхьаболу йижарша хоьтту, иштта дан дезий техьа, шайна оццул аттонаш лоьхуш. Цхьаболу Ӏелимнеха цхьа гӀийла долу дош деша цара, зударший чохь деш долу гӀуллакх царна тӀехь дац аьлла. Делахь иза дош гӀийла ду, вай хьадисашкахь билгал ма даккхара иза. Иштта цхьа кхин а дийцар а ду, Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа стаг веанчу хенахь, Элчано хӀокхунна хьошалла хьан дийр ду аша аьлча, ша дийр ду аьлла, тӀелаьцна цхьана ансаро. Цул тӀаьхьа шен хӀусамнана йолчу чу а вахана цо аьлла: «أكرمي ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم». Элчанна хьаша цунна лерам бе. То есть вай Элчано хьошалла хӀокхунна хьан дийр ду аьлла тӀелаьцна вара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьошалла де аьлла тӀелаьцна волчунна, цунна Элчанна хьашай хьошалла де аьлла цо. Цунна лерам бе аьлла цо. فقالت, цу хӀусамнанас элира: «ما عندنا إلا قوت صبيان». Вайгахь даар ма дац хӀокху вай беран даллар бен. Вай бераш дууш долу, царна даллар бен кхин чохь хӀума ма дац вай аьлла. فقال, цо элира: «هيئي طعامك وأصبحي سراجك ونومي صبيانك إذا أرادوا عشاء». Яа хӀума кечъе ахь, чиркх латабе ахь, хьайн бераш дӀа а дийшаде ахьа, нагахь цара суьйранна юуш йолу яа хӀума яхча. فهيأت طعامها, яа хӀума а йира цо, وأصبحت سراجها, хьаллатийра цо чиркх, ونومت صبيانها, шен бераш дӀа а дешийра цо. Диний цо и хӀуманаш, чохь долу гӀуллакх дуй, и чохь долу гӀуллакх ду. Диний ансари зудчо и белхаш чохь дина. ТӀаккха хаьа вайна иза, чохь долуш долу хӀума зударша дан дезаш хилар. ثم قامت كأنها تصلح سراجها فأطفأته. Цул тӀаьхьа ша и чиркх табеш санна иштта цхьа кеп хӀоттийна дӀабайира цо и чиркх. فجعلا يريانه أنهما يأكلان. Цул тӀаьхьа и хӀусамнана, хӀусамда, АллахӀ реза хуьлийла иза, ма хаза хьошалла, ма чӀогӀа ийман долуш хилла уьш. Шаьшшинна доцуш долу даа хӀума, и шайн беран бен дисина доцуш долу даа хӀума, эцу хьошанна дӀа а делла, шаьшшимма дехьа чохь яа хӀума юуш санна кеп хӀоттош хилла цара. Эцу хьешанна шаьшшимма яа хӀума юуш ду моттийта. ХӀунда аьлча буха дисина хӀара кӀеззиг долу берашна даа бен доцуш долу даар кхача хьабелча, и бен цу хӀусамехь кхин кхача боций хиъчий, хьаша ийзалур ма ву и баарах, ца бууш Ӏийр ву иза. И цунна ца хилийтархьама, цаьршимма шаьшшимма яа хӀума юуш долуш санна моттийтина-кх цунна, иштта кеп хӀоттийна-кх цаьршимма. Цул тӀаьхьа Ӏуьйренга ваьлчий, элча волчу вахара иза, и ансари. Ткъа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «ضحك الله الليلة». Сийсара буьйсанна аьшшимма дина долчу хӀуманах АллахӀ велавелла шуна, аьлла. أو عجب, я АллахӀ, من فعالكما, я АллахӀ тамаш бина аьшшимма дина долчу хӀуманах, я АллахӀ субхьанаху ва таӀала велавелла аьшшимма дина долчу хӀуманах. فأنزل الله, АллахӀ Дала аят доссийра: «ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة». Кхечарна тӀехь толадо цара, кхечарна далар толадо цара, шайгахь хьашт далахь а. То есть кхинаш предпочитать бо цара, шайгахь хьашт долушехь. «ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون». Баккъалла, шен дегӀан сутаралла юхатоьхна волу стаг, шен дегӀан сутараллах лардина волу стаг, уьш баккъалла декъалалла хилла нах ма бу, декъала хилла нах ма бу уьш боху. ТӀаккха Ӏелим наха баха, ТӀабарис боху: «يؤخذ منه أن كل من كانت لها طاقة من النساء، كل من كانت لها طاقة من النساء على خدمة بيتها في خبز أو طحن أو غير ذلك، أن ذلك لا يلزم الزوج إذا كان معروفا أو مثلها يلي ذلك بنفسه. ТӀабарис боху ФатӀимат дийцина долчу хьадис хьокъехь, цунах пайда оьцу вай. ХӀора зуда ницкъ кхочуш йолу шен хӀусамден чохь гӀуллакх дан, бепиг дан а, я, масалан, кӀа ахьа а цу хьенахь хила долу, хӀинца кӀа охьуш хӀума ца леладо, я и доцуш долу муьлхха а кхин хӀума, масалан, хуьлийла и хӀума йиттар, чохь горгум хьакхар, я кхидар. Иза хӀусамден тӀехь дац и хӀуманаш леладар. И тӀехь ду, хьанна? Зудчун тӀехь ду иза. Зудчун тӀехь ду иза. Нагахь санна, и санна йолчу зудчо и хӀума лелош далахь. То есть зударша, обычно зударша лелош долу хӀума и хӀума далахь. ووجه الأخذ أن فاطمة لما سألت أباها الخادم لم يأمر زوجها بأن يكفيها ذلك. ХӀунда аьлча ФатӀимато элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена хьадалча вехачу хенахь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏалига омар ма ца дира, цунна хьадалча лаха аьлла. إما بإخدامها خادما أو باستئجار من يقوم بذلك. То есть, я цунна хьадалча валийна, я цунна гӀуллакх деш механа стаг валийна, и хӀума де аьлла, элчано Ӏелина тӀе ма ца дожийра иза. أو بتعاطي ذلك بنفسه, я цо ша дойла и хӀума аьлла, цунна тӀе а ца дожийра иза. ولو كانت كفاية ذلك إلى علي لأمره به. Аз амр, и ваджиб далахьара Ӏелина тӀехь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга амар дийр ма дара иза. ХӀунда аьлча ваджиб долуш долу хӀума пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ши бӀаьрг дӀа а къевлина дуьтур долуш дац. Даже макрух долу хӀума элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а олуш ду, суннат долуш долу хӀума дӀа а олуш ду. Ткъа ваджиб долуш долу хӀума Ӏелина тӀехь далахьара иза, муха дуьтур дара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга дӀа а ца олуш. ТӀаккха вайна хаьа, кертахь, хӀусамехь гӀуллакх дан дезаш ерг хӀусамнана хилар. Иштта Ибн Таймияс боху: وتنازع العلماء هل عليها أن تخدمه في مثل فراش المنزل ومناولة الطعام والشراب والخبز والطحن والطعام لمالكيه وبهائمه مثل علف دابته ونحو ذلك. Ӏелимнехан разногласи хилла. ХӀусамнана тӀехь дуй гӀуллакх дар, цунна мотт табар, масалан, хӀусамехь долу меттанаш тадар, яа хӀума кечъяр, малар, тӀаккха далар, чохь яа хӀума яр, тӀаккха цу хӀусамден лайш балахь царна яа хӀума ялар, я цунна экха далахь, масалан, хьайба далахь, бежан дег я говр ег, цунна яа хӀума ялар, тӀаккха уьш Ӏалашдар, цунна тӀехь ду дац Ӏелимнана юкъахь разногласи хилла. فمنهم من قال لا تجب الخدمة. Царах ву аьлларг, цу зудчунна тӀехь дац аьлларг. وهذا القول ضعيف. И дош гӀийла ду, и мнени гӀийла мнени ю. Цундела и йижаршка и гӀийла мнени еш болу хеттарш деш болчаьрга боху вай Ибн Таймия, Шайхул-Ислам, цо боху иза гӀийла мнени ю. ТӀаккха цундела чӀогӀа дерг хӀун ду боху цо? وجوب الخدمة. И гӀуллакх дан дезаш дерг иза ваджиб хилар. بالمعروف ду иза, то есть эцу нахана юккъахь лелаш ма-хиллара. То есть вай къоман юккъахь Ӏадатехь зудчо лело дезаш, дан дезаш долу хӀума дан дезаш ю-кх иза. Амма Ӏадатехь цо дан дезаш доцуш долу хӀума иза цунна тӀедужуш дац. Цунна тӀехь дац, масалан, стройкашка а лелаш, дийнахь сарраца догӀу белхаш деш, ахча а доккхуш и хӀусамда кхабар. И цунна тӀехь дац, и хӀусамда ву и хӀусамнана кхаба езаш ерг. ТӀаккха хӀусамден хьакъаш дуьйцучохь хьадогӀур ду вай иза. ТӀаккха чохь долу, кӀезиг-мезиг долу и гӀуллакхаш дан дезаш ерг зуда ю. И хӀуманаш кхочуш дан дезаш ерг зуда ю. Ткъа цу тӀехь тахана, иншааллаху таӀала, кхачам бийр бу вай, тӀаккха и бохург дац йижаршна, деза вай чохь гӀуллакх дан деза аьлчи, хӀусамдас, хӀусамдена и тӀехь дац аьлчи, цо гӀо ца деза боху маьӀна дац иза. Цо гӀо а дичи, тӀаккха дика а ду иза. Ткъа элча, Ӏаишато ма-аллара: «كان يكون في مهنة أهله». Шен доьзал гӀуллакхе хьожуш хуьлура элча. فإذا حضرت الصلاة خرج إلى الصلاة. Амма ламаз хан хилчи, маьждиге ламаз дан воьдара иза. Ткъа ша чохь хилча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀо а дора шен хӀусамнаношна. ТӀаккха элчангахь хаза масал ду-кх хӀора хӀусамдена, хӀора бусулба стагана, хӀора бусулба зудчунна. Элчангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза масал ду-кх. ТӀаккха цунна гӀо ма де бохург дац иза, делахь вай билгалдаккха лиънарг хӀун дара, я зударша вай чохь гӀуллакх ца до бохург дац вай, я хӀусамнанош. Тахана, алхьамдулиллахӀ, дукха болу зударий хьалаьцчи, и хӀума кхочушдеш ду, шайн чохь гӀуллакх дарна тӀехь ледар бац. Делахь цхьа кӀезиг долу ледарлонаш хуьлу, цхьацца, боьрша нахехь хуьлу шайн хьакъаш кхочуш ца деш ледарлонаш. Иштта зударшкахь хуьлу иза. Цундела, иншааллаху таӀала, хӀара хиъчул тӀаьхьа цо и ледарло шегара дӀайоккхур ю, ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.